Tini homsang rally kelaja. Sung tini sini buba gerano patal kunya je jabardasti kelaya sasti kelaya apa pakai sung tong malia sini buba geran ka sini noro rupe narayan bo siri Krishna bono si bo ati khayo sini di prasaro bono hame mangla sung thanca ni sini nayo me thanca uthu nei ma bata di prasaro bujiya ta patal kunya bo binas nai bo patal ya bo hawa se habi thangnai bo ba hakira rashtriti thong BJP ro ba hakira rashtriti thong sini buba gera to ba hayable sini buba gera to bo to engko borok lo do phano nai nei se bo pusarong lo nai nei se bo ba hake engko pusatu thai bo engko buba gera no ba hake sasti riman aboni pakai sing tong malia tini bikhum misil sing ma khaka hor engko ti hor ti Tabuk norok ni I homsang tuye lukurok na punuk mani. Tamuno sanani nai. Sung tablo lukurok na sana nayo sung sini lukurok sini buba gera thanca nayo sung thanca sing na nangnai o sini hani busarok o sini buma busa tako bukuk sung jot si thancang na nangnai thancang ya hai sung tai si bas liya botangai tini patal kenya sini maharaja no oba hai khaya nang sung dukhanang suka sini mohol mukti sung kamang tai sini sojong liya sini buba gera no tamo khaya ba oba hai patal kenya bo binas ngai thai thangto bini bongson ni pachai thangto sini rajya sung na bagai sung jong thanca sanu hangkai patal kenya le botangai kebeng na nang sini maharaja ni upar sini maharaja to kuno oi dai khaya le bo thanca si sana sini busarong no sini ha kebai thai sung borong tong nai ba ngai bo patal kenya khai bo jaga thanai Bangladesh ro thanai bo khai bo jaga thanai ba patal kenya bo ni pachana ni bagai atingmo patal kenya morar jung ma thapla nangai ma bo ta patal kenya thapla sului chalak ma patal kenya ni sinia ta ba ako sinwo guruman bani patal kenya bani parani na uttar maharani puni bo sai thanga nung putai patal kenya ha buni thana ani thari sang mutai khai tong phoro rang sari tilang pe nung abani hamai da bana nung ani maharaja no noru rupe narayan bono si maharaja na hani buba gera sini hani sati sini bongso to no nung ati kayo nung nipa chanai mora nang nai ma thapla sang nai ma nung taklai boso tai thol nung samani hawa tong nung buba gera na hawa se tong ga nung samani rajyo tong buba gera na rajyo se tong nung laisia ta ni mukhang peta ta khlai awang bagai hai pehia nang nai ma patal kenya nung hari sini lagi aro sini de angni ni nana patal kenya angni ni nana patal kenya bati laisia nung sini hani buba gera na nung bahaka oba haka hini ma khaba nung pehia nung tai bo jaga thana ne nung hani saka wa nokhani tola ke kuya mani jala nung sabani jala to nung saja man nung borsan nung bahaka sini maharaja na nung kathang haka nung soka nung laisia da khang phati thidang lai ma nung bo ka phaila nana waisa rigana siro guri wana behia nang lai ma patal kenya nin nu phaba bagai mayuk be putha jago hai dukhoi ba khawoi tama turi dukhoi raboi khawoi sotonai jong sini buba bodol jutani mala kani woi saya kani woi ngai kai ngo khajak di sa soroi bono jutani mala kani nai abro langsung ganti behia nang ma asi bosor sai bosor sotu bosor kanji yang to ha boda thinang ni boda tipalen awat lai tabo lai thini hinai behia nang ma nung da ena se Bangladesh gu bek nai nung da ngo tipra thano phalai sa nai nung ni do phana nung da ti khai muthang do phana muthang na bagai nung ati khai bagai behia asai nung thui khane taklai bosor ni bisu ani bakle ma bakle hawa taklai lang thok thi jama de